ukwazi ukaNikodima ukwazi uThixo ngenxa yemiqondiso. uThixo nguThixo omangalisayo. uYesu othinta abantu. uYesu owenza abantu bangathuki. Ngoba bebeqala ukuxaka abantu kodwa uThixo ohlokolosayo ebantwini. Ilento ebangela uba abantu bangavumi uthula xa besiva izinto ezenziwa nguThixo. Ilento eke yabangela abawuvayisi ngenye imini bamenzela iyele kuye uThixo. Ngenxa yoba bafuna ucima igama lakhe ukwenzela uba lingavakali igama lakhe. Bamenzela iyele bavela kuye bathi siyazi okokuba nguwe uThixo uYesu ovela kuThixo. Sicela okokuba izinto sizinikele kuwe ngoba nguwe umfundisi olungileyo. Bathi masinikele kuwe wavela uThixo ngoba nguThixo obona izinto esingakhange sizibone thina. Wasondela kubo wathi ndibonisene okokuba umfanekiso lo osedanalweni ngokabanina. Bathi bona ngokaKhesare. Wathi uYehova uThixo kulungile nikelani izinto zikaKhesare kuKhesare. Zitha zikaThixo nizinikele kuThixo ngoba nguThixo obona ko singaboni khona. Sikhonza uThixo njalo. Sikhonza uThixo onemiqondiso. Sikhonza uThixo owenza izimanga ezingenziwayo ngabantu. Ilento ngenye imini bake babold oDaniel ngenye imini bathi besazi okokuba bazawufakwa edikeni elivutha umlilo. Bavela bathi uba unakho owethu uThixo usindisa ezikweni elivutha umlilo nakuwe uyakwenza njalo. Siyazi. Ngoba ungumfundisi ovela kuThixo. Malijoyine bobawo phansi kwelizwi. Xa uzawuzalwa ngokutsha kunamaxesha obanga ukhangela ixesha elizawulungela wena. Kuba sidibana apha nalo mzalwane uNikodima ehleli kwindawo ephezulu. Kodwa ngalo lonke elo xesha engazani noThixo uNikodima. Kodwa wakhawuleza uNikodima wakhangela ixesha elizaba lilo for yena. Wasondela kuThixo wambuza wathi angathini na umntu ukusasalwe ngokutsha. Wathi xa emphendula wathi kholwa kuThixo. Kuba ukuze uzalwe ngokutsha kuyanyanzeleka ngamanye amaxesha bobawo usuke uhlenge kwezinye izinto uzinike ithuba elizawufanela wena ukuze uzalwe ngokutsha, ukuze usindiswe. Kwaye babazalwane bayibonile imiqondiso kaThixo kodwa basayibona imiqondiso kaThixo baqonde abasuthula baThixo. Yangathi bawuvayisi kwenzeka laa nto yayisenzeka koSilasi bephakathi entolongweni. Bathi kuzawuthuthuma zafuneka inyambo zentolongo aphuma amabanjwa
Ngiyakwathela ithuba ngoba ulise kwi-executive yesekela.